Cov uas zaum nplawg ntia ntawm txaj no yog tus niam loj cov neej tsa. Tus niam yau muab tus niam loj lub tsho coj mus faus pem kwj tse tso dab kom tus niam loj tuag no ces zaum no ua txog tus niam loj cov neej tsa hnov na, txog kwv txog tij, txog tus niam loj cov neej cov tsav hnov ces lawv tuaj no na. Lawv tuaj los yuav tsis yib na. Tus hnav tsho dub uas plaub hau dawb ntawm no yog tus niam yau yawm txiv na, tuaj nrog mloog lus tib si na. Tus uas sawv ntsug uas hnav lub tsho dawb lias txheej saum toj saum caj dab hov, uas sawv ntsug tim no yog uas tus txiv na, tus niam hlob niam yau ntawd tus txiv na. Tus niam hlob niam yau tus txiv yog tus tim no na. Ntawm uas qhov no ces muab cais meej meej no no, muab kho qhov uas ntawm koj muab xeem lub tsho coj los ua tus lub no ces kuv ua yawg kuv tsis pub cov yuav hais ub hais no ntau. Kuv nug ncaj qha no saib qhov uas kho saib raws li uas koj nug ntawm tus xib hwb ko saib nws hais tias muab tus tshis kho no mas yuav kho npaib twg tso li kho tau thiab koj puas tuaj yeem kho. Los hais mas yog yus muab tau lub tsho mas yus tsis yog xwb yog, yus muab tau lub tsho lawm ces ib yam leej twg saib uas tsawv tus uas mus saib tawm tus uas kho xwb. Yog yus muab tau lub tsho lawm ces tsis yuav tus tshis kho los yog nqa hais lub no yog tias muab tsis tau lub tsho mas yuav tus tshis. Yog tias tam no txhaum ntau no ces ua neej siab ua neej nyob zoo xwb. Qhov no mas kuv hais no na mas tsis yog uas tim koj ib leeg es yuav ua tau ua li, kuj yog xub xub kuj yog tim xeem txiv thiab. Ua li mas thiaj li ua tau ua li thiab, tab sis qhov no xeem txiv cav tsis tau kom koj ua, mas koj ho mus ua koj xwb. Mas qhov no mas nyob rau ntawm koj thiab xeem txiv neb npaj saib thaj neeb no mas txawm li cas li los xeem niam nws kuj tsis xav tuag li. Nws kuj tsis zoo siab tuag me me quav luaj nti luaj tau, nws txawm tias tuag rau dab teb los nws yeej tsis zam txim rau neb li, nws yeej tsis mus thawj thiab tsis mus qhov twg li mas nws yeej yos neb cov nkaus luag yos phooj pub noog li xwb ntag, yeej tsis dim kiag qho li. Ho neej tsa no los lawv yeej tsis zoo siab li mas thaj neeb no no mas txawm hais tias tsis yuav tshiv los neb sim npaj saib ua li cas kom poob kheej kom sawv daws hnov tib si. Ua thaj neeb yog kho li cas rau li cas no los feem muaj pov thawj saib neeb tib si. Neej tsa tuaj nyob ntawd tib si, nyiaj txiag yuav ua li cas li cas no los neb ho sib npaj los rau sawv daws hnov, tsuas yog koj tuaj yeem kho lawm thiab. Ho raws li koj xib hwb hais, yog tias tau lub tsho lawm tsis yuav tus tshiv no los kuj sis nyob rau nej ho sib tham li cas kom ua koob mus yog xov los nyog pab tsoom mas yog xeem niam ciaj thiab tau raws xub kho xwb mas tsis muaj teeb meem. Ho yog tias lam ua ib thaj neeb ntaus kab tob xwb xeem niam kwv ua xeem niam qhov muaj tsib tag ib zaug li. Es kuv hais no, yus xav ua ces yus xav tsiaj. Tus no yog tus niam yau na uas muaj lub siab lim hiam muab tus niam loj lub tsho coj mus faus no ne. Sawv daws saib tus zaum ces no ne. Ho tus niam loj yog tus nram no, tus no, tus hnav tsho daj daj no. Yus xib hwb kom zoo saib yuav kho npaib twg tso li kho tau, li thim tau cov dab tag no mas tsuav yog koj lawm ces xeem txiv neej ho npaj saib. Koj pom sib kawm tau mas koj fais noog hlo tus, koj tus xib hwb saib nws hais li cas ko. Ho ntawm cov plaub hau ne, cov plaub hau seb koj puas tau khawv koob rau hauv lawm. Nub qab lam ntsis hais tias yeej paub tias kaj ntug tag kis mas qhov tias zoo cas, tab sis nub qab lam ntsis hais tias xeem niam tau xwb, xeem niam tsis tau mas tsis tso koj tsev li thiab. Mas Koj tau ua cas mas koj feem qhia meej meej rau sawv daws no xwb. Plaub hau ces tsis hais tias kuv mus muab los kuv yuav hais os, kuv cheb tsev kuv yeej mus ntxog nraim tus pem ko, saum lub tus pem muab tais plaub hau khwv li uas lub kav hnab, ces yog ntsim tab sis yog tias muab khi los zoo lub hnab mas twb ntuag ntuag lawm. Es kuv cia muab coj mus ces cov plaub hau mus tsis los ces kuv cia muab cov khwv lawm xwb. Kom kuv hais ib co tsis los cov plaub hau ces kuv tsis tau hais tias thiab. Yus txawm tsis qhia los muaj mob muaj nkeeg mas lawv txiv neeb txiv yaig saib mas tawm li xwb ne. Lawv cov txiv neeb txiv yaig no yog faj tim huab tais neeb pem ntuj ub tshaj los txiav txim rau tus neeg siab phem, cawm tus neeg ntuj ub siab zoo, mas lawv muaj ntau xeem. Yus txawm tsis lees los lawv txheeb mas vab tawm li. Koj hais tias tsis muaj lus tiam sis mas ib hnub twg lawv txheeb tau ub yog tseem thuav qhov no qhov no, no mas muaj lus li cas los tshwm tib si. Pem ntuj yus thawj thiab los ua leej tib neeg no puav leej yog ntuj xuab qaum los xwb, mas ntuj tseem saib ntsoov ntsia ntsoov, lawv tseem ntsia ntsoov lawv tseem kam li kom zoo. Muaj lus dab tsi los lawv hnov tib si tsis tshuav ib qho. Ho yog qhov nqaim nqaim ua ib lub no mas tus looj tus thwv uas nyob tswm tiab ntawm no lawv yeej pom ntsia ntsoov lawv tus looj tus thwv no mas nws nyob txhiab niaj pua. Yog muaj li cas los kuv lees yaj tsis ib zaug li. Saib yog hais kiag tag nrho dab li na. Cov kev cai no, kev cai tias no seb koj kawm los koj ua puas tsawg yam rau xeem niam mas koj feem thim koj tag lub lug rau hnub no xwb. Koj tsis tas mas tsis tau li. Yog tseem tshuav qhov twg thiab mas hais los xwb. Kaj ntug tag kis koj tias tsis tshuav lawm ua neeb ua yaig tseem tias tshuav thiab mas seb koj yuav hais li cas. Thaum lub qhov hais lus ces nqa lus koj rov qab mus pem kom nws thim tag tso mas tau xwb. Ua cas ua ua yam no mas kuv muab lus li ntag. Yog koj ua dab tsi ntxiv hab no mas koj feem thim kom tag li. Yog koj ua dab tsi hab no mas koj feem thim kom tag. Tsuav yog ua nws lees ua qhov xwb ces tej no ces tsuav yog nws tus xib hwb kom ua cas ces pub thời gian rau nws thiab, pub thời gian rau nws cuag xib hwb thiab. Xib hwb li hais, yus muab ua kub hwv kuj tsis los hab. Yog nws tsis lees li ces yuav tsum kub mas tab nrad nws twb lees tag lawm. Ua li mas sawv daws txhob ua kub, yuav tsum ua zoo hais. Qab ntuj khwb no leej twg twb txawj txhaum tab yog ib leeg txhaum ib yam xwb, leej twg txhaum qhov twg los tsiam qhov ntawd kom meej kom tiav xwb. Sawv daws ua Lub tsho yog lub ntawd na. Tus niam yau muab coj los faus rau hauv ua dab rau kom tus niam hlob tuag no. Mas lawv khawb hauv no tob li txij hauv caug nkaus, mas lawv muab tau lub tsho lub ntawd na. Lub tsho lub ko. Hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws nyob ntuj qub qab no na, nej pom los tsis tau. Leej twg pom no tsis txhob yuav niam yau na. Muaj tus zoo muaj tus lim hiam, siab dub siab lim hiam. Kuv ntshai ces ntshai kuv yoo poj niam lawm, kuv tsis yuav niam yau li thiab lauj. Kuv pom kuv ntshai lauj, tsis yuav thiab lauj. Niam hlob cov neej tsa los tuaj tib si thiab ces lawv tuaj mus nrhiav lub tsho lawv khawb mas av ntau tag kev tus no. Av ntau theev lawv khawb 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 tshuaj kaum li nyob. Nws muab nws tus niam loj lub tsho faus kom tus niam loj tuag. Tsis tas li ntawd nws tseem ntxias hluas thiab no na. Nws tseem qheb tuaj hais tias nws ntxias hluas thiab no, tus niam tais yawm txiv xya nws tso ncauj rau tus vauv ntaus na. Sawv daws saib na, tus vauv ntaus ob peb nplawg ntawm no na. Ces ua cas koj twb teem qhov chaw ntawd cas neb twb yog tau mus ua ntau qhov chaw ntawd lawm no, teem tau qhov chaw ntawd. Nws tseem mus qev ob tug poj niam Hmoob sib maiv hu no ne. Kuv tas nws yeej hais li no ne. Niam mob, tsis mob li, tus poj niam dev tsis mob li no. Muab peb txiv ua txiv muab kuv ntaus txog peb tsaug li lawm. Hais kiag na.